Bamwe ba akuru na ekuru kuma ntere cia Athiru Rujine baugite bari tayari kugwata ugeni Kawira Mwangaza ntere iu aikinya no kubariungira ntuku ya Jumatatu. Amwe na buu ni bamuritie kurita uuge bwa kithima kiria kiri ntere iu kuthithua, bakiuga bari lazimika gwita ngendo indaja gutaa ruuji. Ni bamwikirite wirane gutithirwa kwina wagagia na ndwaa ja iria yombire kwithirwa ikiumira ntere cia Igembe South ntuku ya Alamisi nthiru. Nicholas Chabari na Chekinya. Wari ngavana Kawira Mwangaza kwirigirwa ntuku ya Jumatatu kuriunga ntere cia Athiru Rujine, mono ntere cia Abaithubuku. Akari ba ntere ino ibaibumiritie na kuuga bo batikwenda ndwaa ntere ino. Igita ria ndiunga ino ta bura kuronekire ntere cia Igembe South, indi bo ibeterete ngavana nontu i maendeleo bakwenda. Batwi nai tukukaribisha ngavana, na ati thina iria iraijire untu na njeke oi kana Igembe South na ara, ritwendera Jesu, batwi tuti antu ba ndwa twi, ngavana neye wetu. Muntu wenthe ukethira bangi na ndwa, atukwenda ubwira ti Athiru, na ti Athiru Ruine ward, na ti bai bari sub-location. Ibangeni wita Haiti, kana ibange wita kuntu kungi. Batwi twiri ndi ukaria ngavana. Na ugia kwithira agenda enu ikethira iyite kuthangalani mucemanio, babu tafadhali, bugwate amiri uti utuika. Kambira antu aba bakona mama, itukumenya kwina itonga biri aciendi. Bako batikwenda kuyalika na kala kanthe kabisa kana muntu uria onthe buru, uria ukura thina. Ontu tukura thina na iru, batwita uruta mierene kuntu kuraya o kui. Baba barenda ontu bakumenya bocio bo ntukwendelea kwona mama, kenda mama atigutira kaana ka Meru ngui. Tutitikiria ku lose nontu bwa antu bakai bara bena tamaa ya ciu bio. Tariki January, ngavana beyanitie ya raisi kiutini. Itwerigirite mbasi ya Saint Mark ya milioni 5. Itwerigirite thoko yetu ya mburi ibwithua ara ura iri ngui ruurwa. Itwerigirite thoko ya kiutini ya mbia cia gwikirwa Capros. Lakini na injibi njuba kai bauire mbu, nontu bwa kwithira ibatumiri gisiasa, na ba already nchobi, barauga mbu, na into biria bionthe twerigirite kwona inya ki raisi, itwairie turoka muthumba mbu. So, itukwira antu bethire batu biria tweterete i maendeleo. No kuri nogu, bariuga ntura ino ya Baithubuku kwithiritwe kwina ruuji rwenjitwe ni mutaratara gwa Plan International, na mwanka thaa ino ruuji ruu rwathukire, indi bakiromba ngavana akija. Batu na rui rwetu ruri au, rui rworire na twekirwe ni Plan. Kwa hivyo ende batwe ruu ni rworire, lakini rukumia ki county. Rui rwetu rwa Baithubuku aa, ni turombete proposal cia tubwithirio ruo. Engine Plan niyo yatwinjirite ruo. Na mwanka rindi ruthii kuria miaka imingi ruthuki, na rui twira kuraya. Gikundi giki kia Rehoboth Glory Baithubuku ibamburirite itangi. Nikenda uria kumbika rui ruu Kawira utubwithiria, mbikirwe rui mucii nyaire kuo ni nontu ndi munyonge. Rwetu ruri aa, ngekuru cietu ciitaa mwanka Mwomwere, na baeta uti ngui ingi muntu eeta arita, na no batwi public participation ukilukira ward admin itwaerwe 500,000. Lakini batu noka turia tunyoti Madam Kawira. Tufuatiliere nontu itukwona inya kwina ndui ii ntere cionthe, cionthe nwikirite, na batu itweterete kinya batu tubwithiria. Kuma ntere cia Baithubuku Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.